Elva linna valiku määrus, Elva linna linn, sõidu pilet linna ja sõidu soodustuste kehtestamine. Kalevist oli, jah. Lugupeetud volikogu. Raskemad teemad ikka kui. Elva linna valitsus, nagu linna valima aruandes märkis, siis eelmisel detsembril läbi konkursi uue taksubussi vedaja leidmiseks. Pakkumiseks tuli ainult üks, see, kes praegu veab, ja tema hinnatel on kõige kõige vastu võetanud. Seda tuli siis läbirääkimise ja tulemuseks oli siis see, et linna toetus ühe sõidu kilomeetri eesti suurene, küll aga muutub mõnevõrra sõidus aeg, mis jääb ära siis juuli, juuli, august. Ja ne olid enne päeva. Pool juuli, pool august. Jah, jääb ära. Ja siis sõidu viletin kerkiks siis valahind kehtis alates aastas 2006. Pooled proovid siis 70 euro sendili. Ja sooduspilet oleks siis pool rooli. Euroopavadust. Palun siis see määru vastuvõtta. Nii, aitäh, küsimused. Palun. Kui nüüd seda vaatata, siis siin on niisugune kategoori, et kehtestada sõidusoodustus isikudele. Ja siin on kõige kõrvalik on see, et on keskmise puudega ja on sügava puudega isiku saatud. Aga mitte ei ole raske, kui esimus aandus. No see on nagu täitsa puudu, et no, siis peaks nagu selle panema. No ma arvan, et selle sõna me saame lisada selle sinu ettepaneku alusel ja siin ma teile teile kirjaliku ettepanekut, et tegelikult see puuete süsteem on ja Peeter, oled sa nõus sellega? Ei, siin on, ütleme, tulenevalt... Ma arvan, et see on selge, et ei transporti seadustes me võtsime, kus on kohustus need soodustused andma. Ma arvan, et ikkagi need puudeg inimesed on selle pensioni kindlustuse seadus, mis sätkustas riikliku pensioni saajaks alust. See on meie määrus. Keskmise puudega isiku saatjale anname selle võimaluse, siis me peame anma ka raske puudega isiku saatjale selle võimaluse. Sest raske puudega isiku võib olla kõrstil suudas. Ma arvan, et tootrid siin ikkagi teavad seda täpselt, pärgi on see meie enda määrus. Me võime selle keskmine ära võtta, aga raske peame nüüd seda. Ma arvan, et see raske juba enda nüüd mind väga liipanud. Eelda. Kui see on nüüd seda peale. Keskmine on kõige lihtsam ja kerge. Aga keskmine on välja jäänud sellest ainult. Aga raske on välja jäänud. Ma paneme selle raske. Ja ma arvan, et me paneme selle sinna juurde. Tegelikult on. Kõige Eestis ei olegi rohkem puude aastase keskmine. Tegelikult on ütleme ühistranspordi liin, mis on Elva Tartu, see on ainult sügava puudega inimese saatja on soodustus. See, kui saadad keskmise või raske puudega inimese, see on üldse soodustus. Mina olen selle keelus, et on selle keskmise ära võtnud, aga raske peaks kui poolest kiinni. Siin on väga sõik olla, aga seda parandus ma ära teha. Ei, no selle saan ära teha ühe sõnaga, et siin on kaks varianti, kas keskmine ära võtta või panna kolmas juurde. Ilma tegi vist ettepaneku raske lisada. No siis me keskmist ei võtta ära või? Ei võtta. Jääb kolm varianti. Või siis lihtsalt puudega inimestele. Siis on see puue on. Ei. Ei, siin on kohti. Ei, siin on kohti. Ärme nii siis lähme. Ilma on konkreetne ettepanek. Olete kõik nõud, et tuleb juurde raske puudega. See muudatud ettepanek. Ei, keskmise ja raske sügava puude isiku saatja. Saatja. Oli ettepanek kirjas, tähendab läbi. Nii, kas sa tahate eraldi ettepanekud läbi arutada? Olen siis Elva linnavoliku määruse eelnõu, Elva linnaliini sõidupileti hinna ja sõidusoodustuse kehtestamine arutusele parandusega paragraf 2.2 keskmise raske sõgava puudega isiku saatjale. Kes on selle määruse poolt palun väga märkanud? Kui tekst on õhtipäeva. See on meie enda määrus ka veel. 16 poolt.